No, magezi ala kaya ma layitiwi, ma ti layiti woxe. A ku na gezi la la kaya layitiwa. Basile. A ya le ndlwini no ma byela ni ku kombela ku va ni kwartu so mlayini. A la le sala ni ba hi remote. A ya laha a ku na munhu a nga ta ti layiti. Loko ku ta fika nkamu u ta ma vona ma ti layitela ewoxe. Yeah. No swi wu fika nkama leyo. Hi ta dyondza. Nademos hina hi tsakele ku hi ta ku vona hi kusuhi hi tshame na wehe kaya ku tiva hina khale hi ku rhandza n'wahosi. Adla Mariana. I khale ku rhandza kona Adla Mariana n'wahosi, khale ngopfu. Wa tsundzuka na wa chati ngoma letiya ta khale n'wahosi. Hi ku rifu la boy siku rin'wanyana hi ta va hi tshame na yena. Hi dya na yena libremu. Se munje. Se hina lava le Buke ya ri Joni swa ku. Na va byela. Yeah. Un'wanyani podi garden liya u ti justifika ro suka minengeni. Yeah. Andlile henhla ni tlhela ku pfuxela ngo Laha swa ku Johnson huwe va mani. Mukateko. Mara loko zwa ku ni kombela ku pfuxela va ha lave vito. Wo nghena u pfuxela ku ka Jesu. Yin'wanyana. U te makatekweni. Yeah. Ku huma rin'wana. Eh, a ku humi rin'wana n'wahosi. Hayi, la ya ku dya ntsena nyamuntlha n'wahosi. Ya ku dya ntsena. Ya dya gasa n'wahosi. La dlayisa. Ya dya la. Swi lava ku va ni ku foneliwa va vuyisa mati laha ya ku phuza. Yo suka nkulumo na tiseketi. Suka kule. Mapunda loyi. Hi lwe mbatu loyi. Wa mutambata. Loyi a tlakula swiporo ni switimela wa mutambata. U swi a wu se twa va ku na mbatlu laha a bukutela a mabunu a mayeni loko a ka ku tirha a sungula loko a lava ku boha xinthwana Vona xa yena. Loko a lava ku posa A na visa. a nga posi nchumu nchumu. U fika ka vola. A nga posi nchumu, a twa swi posa swigamanyana la. Mara loko a lava ku posa mbatlu ti nyaki timayini hinkwato ti nga tirhi a bohelele chukele. A la ku posa. I malume wa A la ku rhumela. A ka hambi maxelo wa mitiva loko a fika gedeni u byela buna kusuka lani se ni la ku ndlula. A ku wena mambatla a nga tirheli a nga fundanga maje yena a nga tirhi swa ku o kheta mulungu lowu tirhaka na yena. Yeah. A ku ya mutela lowu tirhaka na yena. Mina ni Pele mulawu. vakulu va vanhu. A ta ku mapunda la. Vakulu va vanhu. Va hlavi. Ya. Hayi Joe le Jerusalem. Hi yena vanhu ya nga endla leswi, hi yena muendli wa maravhida lawa n'wa vonaka xitezele. Mavo hi se ma vona ka TikTok se ku ha tete ma vona a wu vivo. Hi yena loyi. Okay. A ma n'wi voni, va n'wi voni lana. Hi loyi. Hi loyi. Loyi a nga ro bukara leyi a n'wi vonaka laha hi yena maboni hi vambala. Yeah, no. I love it. Va dyondza ku yindlo i songa ni yengeteli. Hi leyi. Se yengeteliwa. Nte hani va ni yi yengetele yi endla leswi va lavaka swona. Ko tirhiwa swilo eh hi lawa. Mati lawa wa magezi hi lawa. Va te ma ta byeliwa para malayiti. Hi lawa. Ma layitile woxe. Ku xota lawaya ma ta ti layita na wona. Yeah. Kasi u li Hi le Jerusalema. Hi le Jerusalema ka n'wahosi hi te hi ta dya librembu le kaya. Hi pfuxela n'wahosi hi lirhandzu. Yeah. Ya, i teki mdlo. Celebration. Wa li vona personal ya mina mfana mina. Eish. Ha xi personal xa ku loko munhu a nghene ngo va ka gomu loko a lava ku navela ta minenge a yi yeneli. No. Yeah, I'm not going to. Yeah, just slap look. I don't want to kahle. A ku pfuliwi la se no zama. Pfula. A ka ha pfuliwi. Vanhu vanhu pfula. Pfula pfula muti. A munhu a xi pfuliwi loko xi na xo tshama ka xona. Ku relax u ku wi. Loko za u pfula pfula munhu. Mun'wana mun'wana a ta swi vona munhu swa yena. A fika se a famba. Wa swi vona. Munhu a ta kuma swa swilo hinkwaswo. Yeah. Ni fike ni n'wi byela mina xi ku u lava ni dlaya hi ntirho. Wo engetela futhi paka Ni hinkwaswo na mpahla. A ni nge etleli ni mpahla mina. Ni lava ku lorha lorha swilo, ni lorha tibitama. Para para ni endla ndhawu tshama matini. Malayichiwa dyambu hinkwaro. U endla tindhawu tin'wani. Eh? Hayi nami ngicabanga Pra u tshama vhiyani lomu. Hi kwartu la mpahla yoxe. Yoxe. Hi liya phe ndhawu u khulumaka yona. Ana kwartu la u tshama mpahla hi ta ve mina. Amagwendero u veka swifambo hansi ka mubhedwa. Vafana va vele le, vele ya vafana va mina. Dada. A ni dla huku. Yeah. Ka he. Hi se hi tlakusa munhu. A va fanele va kholela. Na hina njhe mi hi vonaka so ze hi dloka vhiyani mhaka n'wahosi ri fila boy. A hi nga tivi vhiyani. Mara hikwalaho ka n'wahosi. Hansi le hosini la ngo Ah, okay, n'wahosi. ngo profeta. Rhumela hansi. Komba swa ku le ndhawini ya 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 siva ya. Yeah.